Хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болу эвлаяий, царех хоттабелла хьабаьхкина болуш болчу эвлаяийн гӀиллакхех дара хьуна Делах чӀогӀа кхоьруш хилар. Ӏазап дуьйцуш долу аяташ кхаьччи, цаьрга иза лалуш ца хилар. Охьа легара уьш, бегабора уьш. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, ша Къуръан доьшучу заман чохь, иза кхаьчначу хенахь: «وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت», бохуш долу аяташ кхаьчначу хенахь, хьалха заман чохь Ӏарбойн Ӏадат хилла дийна боллушехь зудабераш лаьттах духкуш. Оцу Къуръан аят чохь боху Дала, къематде хӀоттар дуьйцучу меттехь ду иза. И дийна йоллушехь лаьттах йоьллина йолуш йолу йоӀ хьала а гӀаттийна, цунна хаьттича, муьлха къа динера ахь хьо дийна йоллушехь лаьттах йолу? Вай йина йолуш йолу Ӏамалийн тептарш хьа а яржийча, и тептарш хьа а даржийча, аьлла, и аят охьадоьшу, охьавуьжура бахара Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна. Фудайл бин Ӏияд бохуш хилла эвлаяъ, Дела реза хила цунна, воккха Ӏелам стаг хилла иза. Цуьнан кӀант Ӏела хилла, Ӏазап дуьйцуш долу аяташка дӀакхаьчча, и ла ца луш, охьаэгаш хилла иза. Шен дега элира бах цо: «ХӀай сан да, дехахьа Деле, цкъа мукъане шега и Къуръан чекхдаккха далийта», аьлла. Цо деха а дийхира Деле, Дала цунна дала а делира, и Къуръан чекхдаьккхинчу хенахь, цул тӀаьхьа и Ӏела дӀа а кхелхира, и Ӏела дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа лаьтташ, вела а къежаш лаьтташ вара Фудайл бин Ӏияд бохуш волу и Делан гергара стаг. Хьо вела ма къежа, тхо-м гӀайгӀане ма ду аьлла, гондахь лаьтташ болчу наха аьлча, яра Далла дукха везаш хилла хӀара шен кӀант, элира цо. Яра Далла шена дуьхьал вигар дийзира, Далла дезаш дерг дийзира шена, элира бахара цо. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏусман бин Ӏаффан, Ӏали бин Аби ТӀалиб, и берриш а, и нах хӀун нах хилла уьш? Церан Делах кхерар. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, нахана юйла а ца хууш, юьйцуш хезна, йицъелла цхьа хӀума хилла елара ша. Жоьжахати хезар яцара шена. «يا ليتني تبنا», кегаш хилла елара ша, баьхна-кх цо, кегаш хилла елара ша. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна: «يا ليت أمي عاقرا», со вина сан нана доьзалхо ца веш хилла елара хьо. Ӏела, Дала юьхь сийлойла цунна: «يا ليت أمي لم تلدني أو تلدني مت طفلا», со вина сан нана со ванза елара-кх хьо, со ванза а ца волуш дуьнен чу ваьлча, бер долуш велла валара ша бохуш, хьажахьа, оцу даржехь болуш болу Делан гергара нах, ислам дин дӀахӀоттийна болу Делан гергара нах, ислам дин дӀакхайкхийна болу Делан гергара нах, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шариӀат вайга дин хьакховдийна, хьакхачийна болуш болу Делан гергара нах, оцу тайпана жоьжахатинах кхоьруш, царех хоттабелла хьабогӀуш хилла болуш болу и эвлаяаш Делах кхоьруш хилла болуш болу и нах церан, тӀаккха тахана церан гӀиллакхаш, эггара хьалха дагардеш долу гӀиллакхаш ду-кх тӀаккха Делах кхерар, Ӏазапех кхерар.